yana maganga amakwera yana maro aira bancho baito chinjera ao nonya para basira matma abande basira barase chinyumba chao abande bakwera sama boko ya banyaktari ikechaniwa na makwera ya geresarache nasiriwe ikechaniwa na makwera ya geresarache nasiriwe remerera abamito ikechaniwa ase oyorarire emambe yokuboke wangu chere mwangoida waria bozi barareta se yeso baboke tawe mebere yogotakwa amakwere ya tuchanire abuwe remerera abamito ikechaniwa ase oyorarire emambe yokuboke wangu chere mwangoida waria bozi barareta se yeso baboke tawe mebere yogotakwa amakwere ya tuchanire abuwe Tigaire tore moyo, tiga toro se chinchera cheito. Na tora somo nenere tu koro kowa kiwa towa kena Oh, gakiaba mito abatu tigaire tore moyo, tiga toro se chinchera cheito. Na tora somo nenere tu koro kowa kiwa towa kena bacheru. Remerera abamito itachaniwa ase oyorarire emambe yokuboke wangu chere mwangoida waria bozi barareta se yeso baboke tawe mebere yogotakwa amakwere ya tuchanire abuwe remerera abamito itachaniwa ase oyorarire emambe yokuboke wangu chere mwangoida waria bozi barareta se yeso baboke tawe mebere yogotakwa amakwere ya tuchanire abuwe remerera abamito itachaniwa ase oyorarire emambe yokuboke wangu chere mwangoida waria bozi barareta se yeso baboke tawe mebere yogotakwa amakwere ya tuchanire abuwe abamito remerera abamito itachaniwa ase oyorarire emambe yokuboke wangu chere mwangoida waria bozi barareta se yeso baboke tawe mebere yogotakwa amakwere ya tuchanire abuwe remerera abamito itachaniwa ase oyorarire emambe yokuboke wangu chere mwangoida waria bozi barareta se yeso baboke tawe mebere yogotakwa amakwere ya tuchanire abuwe remerera abamito itachaniwa ase oyorarire emambe yokuboke wangu chere mwangoida waria bozi barareta se yeso baboke tawe mebere yogotakwa amakwere ya tuchanire abuwe
semeria maemambie montororane emambiengia Yesu kagocha kwa heri tumerane torendo semeria maemambie montororane emambiengia Yesu kagocha kwa heri tumerane semeria maemambie montororane emambiengia Yesu kagocha kwa heri tumerane torendo semeria maemambie montororane Yesu kagocha kwa heri tumerane torendo semeria maemambie montororane emambiengia Yesu kagocha kwa heri tumerane semeria maemambie montororane emambiengia Yesu kagocha kwa heri tumerane musafara naboko bumunene naboko wekwa sandukengia abantu nabo bakoragera buyagwa tindekwa namasikani ekerekenene nake obamatebwa bore na Yesu kore moyo rosebwa matebwa na Yesu obobuya kore moyo rosebwa matebwa na Yesu obobuya musafara naboko bumunene naboko wekwa sandukengia abantu nabo bakoragera buyagwa tindekwa namasikani ekerekenene nake obamatebwa bore na Yesu kore moyo rosebwa matebwa na Yesu obobuya
Yesu obuya Tochaya obabino Eze twesi na maetitore Tairorera egeseye Ebyandiko bigoetana ebesira Kirogo na chimeso cha ombosa Amani na chisembi cha ombosa Obogima Yesu tayo Obono bogima bosa Tochaya obabino Eze twesi na maetitore Tairorera egeseye Ebyandiko bigoetana ebesira Kirogo na chimeso cha ombosa Amani na chisembi cha ombosa Obogima Yesu tayo Obono bogima bosa Bantona botogo kumanya buya goetera se bikoru bya obisiko nabogo sakabuya watoreganya buya oromororo kanisa tori komoja ekereke nene naki obomote wa obore na Yesu kera ensa te magogo kyomonene kera ensa te magogo Bantona botogo kumanya buya goetera se bikoru bya obisiko nabogo sakabuya watoreganya buya oromororo kanisa tori komoja ekereke nene naki obomote wa obore na Yesu kera ensa te magogo kyomonene kera ensa te magogo kyomonene Tochaya obabino Eze twesi na maetitore Tairorera egeseye Ebyandiko bigoetana ebesira Kirogo na chimeso cha ombosa Amani na chisembi cha ombosa Obogima Yesu tayo Obono bogima bosa Tochaya obabino Eze twesi na maetitore Tairorera egeseye Ebyandiko bigoetana ebesira Kirogo na chimeso cha ombosa Amani na chisembi cha ombosa Obogima Yesu tayo Obono bogima bosa Tochaya obabino Eze twesi na maetitore Tairorera egeseye Ebyandiko bigoetana ebesira Kirogo na chimeso cha ombosa Amani na chisembi cha ombosa Obogima Yesu tayo Obono bogima bosa Tochaya obabino Eze twesi na maetitore Tairorera egeseye Ebyandiko bigoetana ebesira Kirogo na chimeso cha ombosa Amani na chisembi cha ombosa Obogima Yesu tayo Obono bogima bosa dhambi kaingia. Sasa tunateseka, lakini tumwachie Mungu. Machungu yote yatakwisha siku watakaporudi. Elewa chanzo cha kifo Ni kule Edeni, Adamu na Hawa walipokula tunda, dhambi kaingia. sasa tunateseka, lakini tumwachie Mungu. Machungu yote yatakwisha
zitakwisha siku watakaporudi. Tusilie kwa uchungu, Mungu wetu yuko nasi. Tutaonana uso kwa uso na wenzetu walolala. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tusilie kwa uchungu, Mungu wetu yuko nasi. Tutaonana uso kwa uso na wenzetu walolala. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Mayatima msilie, Mungu yuko nanyi. Wajane msilie, Mungu yuko nanyi. Ni baba wa yatima, mmewe wajane. Atawalinda, ameahidi siku zote. Mayatima msilie, Mungu yuko nanyi. Wajane msilie, Mungu yuko nanyi. Ni baba wa yatima, mmewe wajane. Atawalinda, ameahidi siku zote. Tusilie kwa uchungu, Mungu wetu yuko nasi. Tutaonana uso kwa uso na wenzetu walolala. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tusilie kwa uchungu, Mungu wetu yuko nasi. Tutaonana uso kwa uso na wenzetu walolala. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tusilie kwa uchungu, Mungu wetu yuko nasi. Tutaonana uso kwa uso na wenzetu walolala. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. Tusilie kwa uchungu, Mungu wetu yuko nasi. Tutaonana uso kwa uso na wenzetu walolala. Tutafurahia kwa pamoja tukielekea mbinguni. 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 Ama kweli nigare amaruru muno nigakoreta obubunge ndaende asiria ogosemeria nonya twasiririwe noyo minto titokwa emyoyo Yeso nakwete nenda kaboka akayabua ama kweli aseigo makweli tabotiko bua asare ama kweli nigare amaruru muno nigakoreta obubunge ndaende
twasiria ogosemeria nonya twasireriwe n'oyo minto titokwa emyoyo Yesu nakwete nenda kaboka akayabuwa amakweri asigo makweri kamatiko buwa asare nonya tokorera torera buna batotari no gusemeria mwango tata nkwerenare bari bonsi barareka sekibera nababokewe tomerane n'amacwabari akatigane tekare amakweri naboriwe ngai chinguru chao chire nonya tokorera torera buna batotari no gusemeria mwango tata nkwerenare bari bonsi barareka sekibera nababokewe tomerane n'amacwabari akatigane tekare amakweri naboriwe ngai chinguru chao chire ase enseye twetere emechane menge kolende tito ichani wagaki Yesu naibuwete enseye tomusimirie umunenenere umuremia umunene nonya tokorera torera buna batotari no gusemeria mwango tata nkwerenare bari bonsi barareka sekibera nababokewe tomerane n'amacwabari akatigane tekare amakweri naboriwe ngai chinguru chao chire nonya tokorera torera buna batotari no gusemeria mwango tata nkwerenare bari bonsi barareka sekibera nababokewe tomerane n'amacwabari akatigane tekare amakweri naboriwe ngai chinguru chao chire nonya tokorera torera buna batotari no gusemeria mwango tata nkwerenare bari bonsi barareka sekibera nababokewe tomerane n'amacwabari akatigane tekare amakweri naboriwe ngai chinguru chao chire nonya tokorera torera buna batotari no gusemeria mwango tata nkwerenare bari bonsi barareka sekibera nababokewe tomerane n'amacwabari akatigane tekare amakweri naboriwe ngai chinguru chao chire twesigo ikatokwe obugima bwaitu nigo buri obwenge muno amatuko aito ase enseye nigo abarire korende goetera ase ogupa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tawatikobuwa ase tore twesigo ikatokwe obugima bwaitu nigo buri obwenge muno amatuko aito ase enseye nigo abarire korende goetera ase ogupa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tawatikobuwa ase tore nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekera
cherekero torarorane n'abanjwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase enze engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarorane n'abanjwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase enze engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde Chando yenseye, toye tige enseye. Ekiagera mangana eritangani, aikire ueta he. Nonya tokorera, tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarorane n'abanjwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase enze engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde nonya tokorera, tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarorane n'abanjwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase enze engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde nonya tokorera, tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarorane n'abanjwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase enze engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde nonya tokorera, tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarorane n'abanjwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase enze engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde twensigo ikatokwe obogima bwaito nigo bore obwenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire orende goetera ase ogokwa kwa yeso nakoboka akayabua amakweri mono amakweri tabwate kobua ase tore twensigo ikatokwe obogima bwaito nigo bore obwenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire orende goetera ase ogokwa kwa yeso nakoboka akayabua amakweri mono amakweri tabwate kobua ase tore nonya tokorera, tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarorane n'abanjwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase enze engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde nonya tokorera, tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarorane n'abanjwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase enze engia asa makweri obororo nokweumya bitabe orinde
maisabo omororo mama kwere ditoko bunyurarinde mechando yenseye toye tige enseye ekyagera mangana eritangani aikire goeta Nonya tongorera tiga torere tobate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarora nenda banchwa baito Maria bararete ase chindera Ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde Nonya tongorera tiga torere tobate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarora nenda banchwa baito Maria bararete ase chindera Ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde Nonya tongorera tiga torere tobate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarora nenda banchwa baito Maria bararete ase chindera Ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde Nonya tongorera tiga torere tobate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarora nenda banchwa baito Maria bararete ase chindera Ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde Yubaga imikwaya yo mu Yukabati ya Wali
Mufasa atatufikisha. Bwana wote tukaangalia. Pastor Lera Sabe. Maigani Manja Tusia ila tawateke kubungo. Basi tusabe umonene tatenya sawa ito. Na endeli tukeli kwa watu wege tuko pamoyo, eli tuko na endebo igo. Tuwale kurusio mwano ito ase nyombe nkendu. Tuwaikira iga senka. Omonene na ende Wamito bakiriga iga twensi kuchoka bakirolinga utahanire kurara asitoke makweli omonene tumanyitenga busio bwakira imirobiri yose yenyangi yaye turino kusemeryo konene korenga kiyiga nukwana monaitu wetrase musumbojo usia monene karara ora kwana wetrasale omonno sendinga nali yawo twasebira seritere yeso mugori ito amen. Naye buna eno kwatabete mwate okoboko kwane ikwa nena ye boronge ninta rora enchera abuya yeso tare naye so Edwin Barnes agatera kutera kogoteba Nyasaye nintari naye. It was a tough time. No yati no chienchera buya Edward. There is a time enchera ekugusiriria imati gose kwanya wakorwe siri gukorengera buya. You miss reasoning well. Ine ngatuga ni kubwatwa oboko so Edwin Barnes yagotebanga Nyasaye nintare naye Yesu kakolire emirimo kuromambia oikie ongina byara Peter onyolire nabwate liberera linene igago kuna pigina byara Peter liberera lyasira amalikama yagotebanga kalete rwabanta bange babwatebecha namaro yamange akabaweni ekerumuganda obomonene Yesu agatege baroko baena abantabo tigabambuke ngumbu yenyanja gitabu kya Mathayo 5:3 mstari wa 23 Yesu akabakonera ngumbu yenyanja lakini kaboko bamogoroba bakalino obwato naboroki bwabaye Obasoira so bwato. So I'm moving to the conclusion now. Kiagera hindi kubarandia ngise kubarandia almesa ekifungo nalego somekieni Mathayo 8:23 abarokwa basoira so bwato ono kwambuka bale bayirane gucha lakini Yesu orosire nandi Yesu orali kitoro ekiagera abole cyo mubere wiki mwanya bantu akamalika hotel akaro acha kolina obwato ekaraja kolina obwato baye bakamutunyana aborokwa baye bakamutunyana mwago monene ukaimuka no mwago monene ukaimuka asigento kieke Bogatuwa nagendo kieke nemerindo kolende era konyorali ere
konyokorere gento kieke orarire inisi humanity asumanya abantu bwaye akarara karosa bnomonto akarara kitoro. Yes, emeriro yabeire menene continue bakamochiera bono bakamochiera bakamutura bakamotebya monene totori ngosiratole akabatebya nakimoko bwainwe abumole n'okwegera n'oboke eri akaimuka agatogonyera gento kieke omwaga n'enyanja gokaba ogotwerera okonene abantu balia bagakumye bakabura n'aki muntu kyo nonya n'omwaga n'enyanja bikumuigwera. Tough times never last. It was a tough time for the disciples. Experts mbara apply to bungaidi bwabo na expertise kyobo bibwabo lakini bakanyanga mache gala leta kwa yetu kieke ko so bwato inwa bubo kwenda noboke. Yes, okwenda batwate noboke lakini they never forgot namba yabo nangu na yes they went na bora akune mechanda sobo imobo kwende munomonto lakini egentekemo tibweba nganyasa na bagalo kieke. Yes, they forgot lakini mbele kiba maete ngaro no ale igara ile bakamutura. So in our tough times na twero bionsi tuinolego monero bagalo kieke no ale is with us agatonyere melindo egatoera you will come in na chiche asogo tonyera emelindo era asogo kumabwao na bweba bonsi nabo matokise botera lenga nimbwate mu mulumi ntuka le Nairobi nimbwate mu mulumi ntuka swati mituka la America botera abantu nabo twasemera abantu baminto lakini nabera nyalika no be disappointed na your brother na your sister to baisa kweba nga Yesu wabale kieke no wale never forget call upon him. Hallelujah. Igo pane siago teranga kora ambwate gento kieke. This is high time. Yani nebega sundekere kenene asenka osoro na abamino. I know you have lost your brothers and your sisters in a quick succession, lakini Nyasaye taiyo katika tiyo molindo hiyo mweza kumweba motule motebya sogo saba. So Edward, what am I saying? Yani in this tough time nigo monena tebirenga kora mbwate oko boko ense teko mera kende ninta rende omorem goi kangi komo erio ndore omo sayoni omo toria tarenaye. In this tough time wasenkeye nabona aliko bayini college makori nabona aliko bayini college Enoch na ende bangere birogo here. Give them seats please. Makori bateneine. I can see them standing. Where you are kuambuka at this tough time na aliko sabanga na onye kiratiri koroleka na buya ebanga mbote gento kike okoko bale gato sabirenge yamaya ase. So amabokaya nechira kyo monene nga Nyasaye na itubuna tuachire tuwatenenira mona ine toko batelinga Nyasaye ababwato okoboko in these tough times. Na tuombe. Tata Nyasaye tuwawakire mbuya mono nabo tugutura maliko twasomera abamito
lakini ngoikerensa itwa banyene balitogosoma towakwa nabiranyalekane twebe aborokwa bao bagatamu naye ekere melindo yacha kwenye kwabaigeiye bagapura obumanyi bwabo ekero bwabasinya mbakwe bitaro urwase birengerero byabo bakagutura ugatonyera emelindo nonyanga tigati yogusireriwa nokweba twasabire ngalinga nerimo ntoweza kweba abanyasaye naule tuinyole butambenga naule karo tugukurangeria notwaye emelindo emenge egendete kobaso obuma bwaitu one nkitwa nyebikira amaboko aho yukabetekera ati mukie abana bayo bacyakisa bari enya etabwatingina eri nobobwi ekeroko bagatigati bakoligererie bonsi baguswasole eginde barole ncherera bwe ibaratara sobimo okonye damu ekerara tigara senke atigaro gukoligereria elinda rumwerekeo ora tigare ko gendinke y'ekibosio ekero tukwanyeteri akabere yamoro twachira abange kali twensora kwane kwelelo ko bawe tugweka no korekana twamanyirenga waisadire katokwebesa boyende torae twegeri ngobuguma bwaito no bwenge totigo bwene no bwero lino gusieria tobwata namo naye koli bagalire oyetera asiribele Yesu Kristo mutoria amen. Ireri bageriga mbairaniri ngambia muno asenyencho twabwateranire kurwa chingaki umuntu na yukabeti atimugete uikali tukolia lero sao lero mwege no story twakorire safari ingiriya twikire busongo nandi twikire ka twaibule lingana bono ndaite kuira chingaki nkego irinde penyole bake banyale ko babagukwana kurwago tumanye ko rumobere tubatebiye kubwaki ngongo chakira ase kanisa yomonye na Yukabet moleto mulisi Ruben mulisia we kanisa eri bwago erinde nerato ebabere gakubiri bwago nyekinyureke as a representatives brother Ruben wakati wako mulisi omwe familia abaminto twakire koleni aba pastor baitobara basana bairire bakwani bairire byemensi nitamani ndio mana sengichoko toretere ngora asengicho yoyo bintu Yukabet abeiro korana na mwai wanje no Morisi Ruben yo moba balisi kanseri gwage na inde tubata balisi tukubata na barabu na abandi abalisi balito kubata na kanseri gwage nalako basaba mogoroke ndindo yo makwana kwa kibo cyaga abali bande okole ngambwango nga pia mwana sengicho yayo abo mo boiseransa ngao Morisi agotoko para nera Edwin ameke statement ono Morisi asiri baga akena bana na bamwachira asoma yigo Yukabet bwairebia pia mwana sengicho masabaino nokubata na twaberto kubata wikenyangi yekiri tukolia lero iyo twari gusaba ase family Morisi togega tokumutigara omone na moremie akobwama na twagosemeria bitandike amakweri aya asaba seni bia mana sawa terero bia mana tiga twae family members bakeba kwaneken to Kenneth Akuya you are among the family members to Tukwani Kristo asilibaga njeko ile bageri batabapole se family oyo mtete family tumwachira watu wapole karibu sana asante na bogocha ibo bererane Yukabet tutragende nsemende oyo nere omumurumu aba Yukabet nkase Yukabet nare nero monene kabisa tukwani ngo bakwani bwendire ki asaba lisie no korire la paka no rubiri na kile nikala la sisi tukuna
asa yonsi kuyakolire nabairi mwachicha kuira muri ng'ombe yamo nabwatandi amanyi ng'ombe Piamono Gankong'e chief atuletere family erinde twende semende karibu Piamono tuliyoga Piamono sigasi yakorekane sikiri ya rero Tuangwatari ya sauti Piamono Turaire gocha kurwa mang'ana ya bete bakachinga kechiga abana nkuwakana Piamono asogosira mwadusirire bakachinga kechiga wala chinga kechiga nabana nange gosaba monganchire ndete family sana ndete abana ba David yara na wira tokenya mowa manyeti lakini bali gukwana ngo bakoroka iga nibyo ni moranje na marieta barakwana n'abandi mumanye isoro riri ururwete akara abana b'abanyamoja n'abana b'aminto b'abanyamoja abana ngo saba cyangu kirikya mwabo my mother moja teka yeri moja mokora bwangu gamba kwana ya asa marieta no ndieki mwaka ndo isabati waburalire tigati muke narwarete nacha tuwachane ndugu yana monene ile twakwanite na baba nabo naroche wiki yomo hiyo lakini dende ntwale kunyara gotenta utinga mwasa ikeire bono kurwaro baba turoche igakarira umuntu manene kerakurira narasiriria abantu baminda kana chiri tokorora na igakurira ujumu mburi ngatinga ngambe kinera ya nyokire igawa abai nimwe njere ngijangana no Kristo watokora ya maya ande ndera kusabira mu cyumbi yamo ya muno hatuzone akibara ilo yo ngabo mi yeta ko kobega yo nali kusakana moyo ne tauti ya sako wale mu ikiangalia yuko bidii kwa jatu kwa kuna sumbugete wana na sai kama mmoja kutoka kwa kama ngana kuliko kwa sai nali kwa sababu ana baiba hata ngombe ligo elimo murastiga atu mino bano tiga ini muta ite como tugeka onyena bangi bali ba ino ba geta nali kwa basororana abantu babo sindia mukabeti urura abana barimo onenya gashika yoka kwale ira nakaga oso ikwaje alenge nonyenda tu miro kago tukoroba nako nyoro kutu ngauli berera abana batebi baba runga te maja go jalo ala ko batigera na abana baibu ba ya mugambi ngaya na munga tom ana indi kirike wisi ko diamo Piamono alieta ne Margaret Matuki Mary Moswati umetogaro yo uwo mwisi fenga boy bomo lisi me familia na bana bemo ma digo saba ntoki akiabanta abami tumwaka akatwa barangeri nchuga do you need to be requested mo njo kaiga abara abantu babaro abana abami ndo tinta ba ri bagaba kwane kinga kitiaire kurumambia abantu barasi Orio kurumoino gakoro kujosika uyo kumubwati ntomu ulino mungina no mugakwa Josunya wana ngire wana tayo uyo no lipa naro kubwati
oyo nsabera gabwata mangana mange sana nande gabwikaine mama ugosoka kumuura riri no kwana kai akarago nyakwebanga ine nyaruka yane yakabe nabona abajuko ukwana ringa oyo mangabo oyo nsiko magukoro oyo no Osoro oyo Veronica akamajukora agakei angetindikora ndi ombwate usuni sana introduction ingokora onero monene oyo gatinchirari onero kubwati koruoyo umucho koro mademu njengoro kusabera yo mumanyi yo kubwati tom ndiya mona sogoja kotoe ngora nasaba siseni tobe no bole mbaka mambi abana hata kitege kora bantu barasi nunjwa ngogoje yo oyo nero mumbura manene lakini mwana ukabire oyo nero mukogoto mwana ngurigana anya baba nyakorome barobara. Thank you. Asimra wana wa ile bya mana sinyicho yo kuetika karango ile chiso amaini byo bya chira bantu arase lakini asubuya wenyo awe mama na bwata basani kwege kerenge ye bantu ya korengo ya bole batore ono asinyicho biro abamwe abo yo kapeti mbaro nandi monyore perisibo ngamambi ngwana tekayo akibacha amwe ngotena basika bamwe abayo kapeti mbaro yo rairari omure bamwe abambaro musimame erinde ngore urangu muku anasiba amorari baite semu wachingo lakini gotena toka ganto bwa sinchibiro era bando madre ko romo vere linde waji ko nyoma mari woni meta wantu bebe tuko dikia mono nainche timbu atimangana asoyo minto kurara amaene umusuwati ochandikira samatuka mange njege ntonda atebia bayu amo mino rali amarandi alpastara anjosia nyasa ora babota koboko musani ta yonse ora barae otadigata toligo nere murara angeli ale tobolemu asenga ya mokoyone amono musubati ono ntaragenderera abami itangani abaiboli ba murambara yukabeti makomoke mbali ngali njuga ngoja so uwanja mororokane ni maite mambi ibageri ndikai abuna bako nyagocha yo makomoke mokira korokwa umongina kondo usoba yukabeti noyo ndi na mireri oyo tata moke tato minto na tato mwawe yukabeti nechindu noyo nere mbaronga koroku nere boigo noyo ndata moke biamono isarasa gaki nare biamono sogoika noyo nere baswati ba minto barenge sita oyo nere bono utigalite bunu muswati omonene konyo kubwati yukabeti akwana ringanira njege ndona kwani ngongo ira ndia kwambuka makoli mangawo amona bali na baro asekera li tukono kuboka mangia anyano mubaso anyano marwa yezo kwetu musaraba naro abate chinjira na mani ngali ale kiruko musaraba kali bosa etale moko murangeria mokolera kujasali na mogo itera malika kujasali
ekare kende kyonse kyabasini nigoge konyarikani ekare mwakwani okyase Yesu Kristo moko mabonye nga tato ligo tata bwanja tato kare na kare tokonye gitogoza elimogoza bekemo ande musabe kende igago koremere mumuna yukabe diale okora asenge ta konyara koboko babwato goko na kubatina nona simugo tajama gotere elio monyare ko bamoko menya monera maninga tube muchio yo yukabe tionto aye tege to musaraba na ko je ongo tebanga iwangani yamono oyo nere nduya nenene oyo baga kurara bwango akoroku nere mumuro mito korwaringa omonene noyo sabina mo itugaki nju asogwaje nabo sabanya batolingu njugoje none sabina ke munda koroku mbaba bakorenda yukabeti amo no muswati ominto nyore kara oli muswati ominto mbaba kolegasi igonko basanga nyasaye nabairane nane nyasaye nabaseseni iturisi lego kwana inganeli nataka kuadili yamba kire biamono oyo kuranga mama okwiria kabeti kyagera neri daraja yane na muri ndogo arobo tuwatale nene sinyagitari tato mwabaro monene tato maigeri yakabiri ngento ndabasabe na tebete musabire familia yaye na ndi musabire abana baye nantebye kana mbore ndera sitinga bwa neza ukwana ngamdaigwe ngatora na mona gatwagira tukairana lakini garati goku una nyasa ko kunyasa na bati sababu antisirete na ndo garwara nje ko mwake na byamo ni kyara tata gatendo na gusira byamano tenya saba sese tubate simu yo gwali na kugo saba kwane ko cyase muri byamano muswatira noyo ati muswati ominto noyo minto nturusira koroku mama na mama mwabo sisters buyamono na abayumbale ngali abayutene na igaki abayutene na tena iwo mbale ko chiali saluti umusangire kan buyamono tenya sawa bwadesi ono tonero yo minto osoro ombwati tigakwana lingane limo elinde tokole ngeba nindu twakora chingaki museseni biyamono wana banyasawa wakena wanena na turasa mabiti kama kwani biyamono sa yukagati gawete nga nawe aligania nawa aku kwai paka chinga kicho mwalu paka na yitenga kya tanga sabere ku lakini rende chinga kicho monto nyasao maete lakini endo ngere akwanete awana ana kata imoto wa ndumbara ndewe tinga akarenda basabe ona tima tinga na kiwale aya furara guseke ona ganda inga baji mutu basabe tima tinga ndo amakara abakorera furara njuoji ni kerani yendeke ayo ndino rutu bomu tima sana acha aga devi ondembe na watu sewa mot ngomani kumakore timai chunuga na ije kerani yendeke ekiaga ariko nakobakwana igana uate saba ayo ndeneba inyangara awa ariko nagatanga asebe mota goja motene ne gaiga omo basta wasabere tingora chingaki agosabe woka ya emwanga tingo maye kama akora to komo jawanda ona na wana gata
Devatenga matanga ateru amarandi arandiwe bantu bakora kintu kieke bahira ige ngendanare gatewa yangara njiko na gocha ngo na gochuri yangara tindigo kora igo mai to taraja na ko isabu abantu batu kamba bere igo ango ikera tingo manye kimwakara ige na wale ontebyo abantebyo mali pi wa ngingo chago obarangeri basabe aganga bako murandi gocha ko basabera lakini taiya biamuri lakini wana wao toka ndugu shakara kintu kieke asabe ena gani to kira nyangara njugot mo dia saenda arandi yairu enchu nayo magati asawanda awansi furara anchu to ko manye ke kiawe radio ya wakorero gushawa basi nasaba kale abapasi turana abange tigatoe pasta akoro gusaba nimba leta mai gatoba manya malita lakini tiga atokorero gusaba senye chamana bai oyo kuna watu ko baiga ngagia bora oya te banga te ko mocho bus oh baba sukari yango tobe kebirangeri yasosaba omwanchwa na indo mutongi tata nyasawe iguru mara wabe go tuachira sobosi bwao era tuachire kolera segincheo mto yukabeturali sawa ito tigiro mwako yo tigiro nabana na indo tigira abamu abo nabakolerire kanise yeri bwabo ayenoma ete emeruria magimaitu asakoerera kero yomo ini ndutu achira rero ekiagera egakia mona ndutu timoke una yukabeti atimoke osia ega abana bahembara abamu abombara ega eri ngana liaretu asaba minto basukiro bosia ayenoma nyete okwane kwa yukabeti kerarenge moyo asugo sabo kuiga nase sababu iyo tubaletira samagoka ao ekiagerore tata omanyeto obobisi na indo omanyeto obuya noborendi bwakero yomoito omanyete ebisio na inde kwaigora asekero yomunakuboka na inde nakorara twasabire nyasawe ito ababaminto bagari basabirwe se ase emusangerekano yose samakweli aya twale basaba okoro wancha kwa asa magimabo obalenda asikyamate kyabona abana babo naye ndo batwa manyinga alia asibetie obobe bwakerengencho oleto obwanchani asikinka kyabona asaba bayetanaine yasa ito onyengana inde yarenge yo gotaiwanana kati abakero kende twasabira yo mubwatari nakorengana okwani kwa yukabeti kwari ogwancha no buya wakoreke asa magimabo na wetani we Kristo asomurobelio yukabeti so tigarete we kwa moelio nyara ko barayo munyakirugo umugako yo tigaire doubt tomeke samoka sitira yabene omoseseri na ino mulende no bakoreri buli omweta gokoranya sai ta twaro bworo ta twaro bwoba omomende chinguru netsemi cyo bakoreri boyo abana batigaire yasaho ito no baraye kera yise nandi naye nyasaye ubugimo bwabo obayigolere ekere bakubaningina bayigwiri ogiri yao eligo tabagachita kana na abaye elire kieso batuganya ariko kina na abachokoro barakina senkeye basemeri koigwa omugano muya oyo ngina korobero korara twasemeri ngana itu twachira akoba asamaya na sobuya na sogoseni wakerengencho noto bwatani asengane obuya bwa bakorekera kosa weto aseriete Yesu Kristo yoro motorio ito amen biamasa inde wa hakoreta ba mosirete taliko wata nikonde twa waletera mora kubwate bobe igamba asirete na bari kona ko batura na nda gate bakore kintu kie abange mwasirete
lakini ora nyore ngabara bari ngumutwaye bari mwasira mwezi nyasala sisi pia mana asegenyo tete kwando batote program la bala iko data teni era ono anori to mai tinga kiere inde no more mungare kumbua kiera na waina kero mama to abana nera for long time abatu agajire kera go soka inja ko tire program jina soke na eso kuika lakini abako tire ngale jina yo mwale wante venga kera go genda bos kiso grande dano mo krek igual un to buate program no kera tengo de tare lo chico na aquí con el mere yo no rinde tigate con el ngane program la ni ba ngete asabasin baiti ese todo ko te to ko ne rinde jina ko Abande minto maso kira mara watari ko na kuera merali akini mambin pa ole program kira yo chola ro mo ko chire adawis mashkuru mambi chama mbwana chikayo mambi na matera nogo sabo ekiyoka mulisia ana yukore na mange kero le abantu abange monno bantu no baiterete before ababon kuyari ke go chila abalwete Tiambori ngaba kazi mura pinanga sumuri James Nerong koroko tauti simu yani kabete no abetenka kongna kole nyanke lata ate bidauti nga tunturi kumutika bo tira ruguru kurutura tuanchira ni rurarire saga teba bogimu bwingi nyasana koraiga sinisa tata nyasai Pakirin ke musumbo beru kurara kira kia oni kia kena kwanjurura begeni batimuka kartu banyete kumwele kubwa kara begeni turangana ko tewa ngamana to karande kan musumbo dauti ana baja batigaire abamwabo mutari kumubwata ko bako na bwata neno ku omwali yo munene eire ryo ko tewa ngakinta kana ne kiao baibuli yuri abako tunene omwali yo munene busera kwa borekane Mujabu musumbo itukuria nkyolero lekanenga maene twandi bana jikina nga onyu maboro bwene twandi kurara tukubwate Yesu kulike manirike utorega bwitu twasere na kwegene ne Yesu mtubitu amina ya mona elda umolisi ombati igale yonsi pi eseka igete ubateneni basali uti usabe Mono jadi keresan orang nak bangsa orang kan dari kiri bangsa ini di semua dua sistem ini jadi kan dengan biar mono apa yang kali orang lokal kali kan sah di satu sekolah cai sibir berjemur apa kali pakai biar mono sekalia Syria biar mono benar awal dari biar mono Samsung polis pen biar mono yang mungkin mulai sekali Mokatekist Julius namorasi gete maite sagenda gucha na bogocha organize abashiriki wa Catholic balegaiga nayo sabe onenabatu tumsifu Yesu Kristo anji tingali bageriga itangani kabisa muno egani twabene rasi skuru twakore mirimo y'engano y'okumya nanje narekengwa muchasinge ono bali bacha kurwe kwekanisa ya Catholic yuko mutunga mabulu yemano Brother Shadrack kwa niaba ya Riobara naye na bogotene ulikuganaisa abali Riobara omeke statement Yomono mulisia silibaga Marieta Shadrack membangoropwa nika waliyo barugo dauti oyo kara kekero tole seitaiga garu manona lakini yagache kaba ainga kairo mutsubati uri mukoyo wanabona akabona ndesemo yane ono yona batewa pole sana dauti pole sana kanisa yaliwa abantu bonse asenge yobosiria umuntu
makwiri tumaite naro lakini tukuwa mono ikaro tukunyora mirimo muno yakorire ngana inde teko bolinde tesamse ono enda abali obara ba Pentecost mwiga tigansabe kwa niaba ya barai irabe mbalema inari komorenta uyu muntu Brother David Ogega nere atilime amekistekine Master of Ceremony. Ase ndiye taliane maine sek David Ogega ne familia yao na tele pole sana na boy wase family yomwa kamumanyi n'abantu bonsi umucyuma ngabo ase yetaliane yabeire uburwaire bwairege kasana ka Pastor Josia yoturandiria igate abanga tough times never last, but there is a rider. Tough times never last, but they leave a trail sometimes of emotional good. Chinga kie chichio bakomu chiaire, lakini chine koro chia tigara chile no bulito. Ase the family ye mwanyali lekoba mugote na imara ase imani nonye mwatwale challenges ye ase kitoko werne lingambi yamono kiara mwabere kioro keruche abantu bande na boigo kigima liwa kwanye to moino yo yukabe inga kia gwato bokomu kumusabira chinjira awao nonye mbali baba batene ni bwaiga as some of them twensto kubatira byamona uno moino lenge sija ulenge role model yesabangi nabande n'abantu bande bonsi tali mweke family mwa munusiri twensto munusiri lakini bona oga this is where we as Christians come in kubakonye family elinde banyole some form of relief as emotional food chiatigaira after the tough times. Thank you. Bono igonkoleta omokonyi bomu pastor we district Brother Kirongo abarandi n'abange bara elinde nabokora naye ngokoa aleta abarandi akina bokwana kwa niaba ya district pastor. Muri mono siribaga kugira na ko libaga linende porase muri siminto to kanere nanganya ukona yo bali sibe district nanga simbe bali sibe district yeta ka to kora tulege ka kama na David tenang elders tenana ngo iga balisia tuwa tumanyakero go ito kutorase ya tumaiti ubuya nara ko se janje manchuo jo sabe asinge jo tuwa krisha tumanyakora na karansa kasari utiga nyamuno sana asinge jo yaito ekera ngonya kuira igo senior mu pastor soro jugocha asinge jo orentengo abarandi bara asinge jo morandi we district tanyo itiri bari ugocha pastor chuchi nyamongo ngabo adeli una kiande bina tali kunyara gwikase bono igo na musabeli baga asayo jo sababu ya senior tired Benson pastor inde atoyire buya saba bakisange bamu aboyo talia biamono muri oitogo mu pastor itora iganya mongo Tuona ari gusaba sogokonya kisa ba pastor wetu kumurake kibusi aiga lindegere tukuri kipindi gitu. Pastors kindly rise up. Bijamono bakiri busi aiga asenge ncho mutamanye kiasi bago kore mirimo abande babo abonga netie ko bali baga watu gete ni sabaga kora abandi na barwe tasikere geta abandi barwe batambuke yake kuna basi ya mona soko ngari wa abakwani na tora sama benga bwire bye
Njamalie tankoro ku Joash Onchere igongo kora egasiana aria se district ya Kiamukama enka igere kiuguru aindo yo osireire mbwa mwabo kera nainde batambanye na noro mwiri gochimeigo abana bwankwane igo bono nabatware gusaba nka sabaremi aindo buya bwa Yesu enda kwa munaini pensi tora sokwe ari ngo gutimuka yamo sana ninche nabakwani no turasama be wairire bia amalie tan Christopher uyu nyakoe kurugorangiro goro nyakoe no mwabo mmanyi ninjo murandi kurwa nsemo uyu muchuma ngabo mugima nane nawakirisha abantu baminto bakali rugoro ya nandiro goro ntugwate makoma koraire utukutumambia noge go minto tuatalire nere safari entambe kurunde paraton babere bagonsira sa kere transport ya mbodire kurugoro bacha banga na tirimpo kabanga manganonse enale ko tebanga nyasaba remi ikiagera naendere ende ko kanale ko tonake naende ngene ntosero gororake ikiagera bonsi nabantu baminto nande nyombe yemo nale ko teba nyasaba remi naende ogende kurwane singi mwarwanire buya naende mo babale mu boyo na abana bali bane nimaite babera abale mu kinga kijonse nabere kande babere kishya kunagina alenge shya ali kurwane segengiya nano mole mu olenge omulembo tikale senga botambe naende kwa niaba y'abantu asinga kole district ngo kora Kola district gere East Nairobi field endo mubago Machakos na Makueni ono kwa niaba ya district yane na East Nairobi field na barande ba minto nenka ya itukuru gorgorange ngima Nyasaye abayingoreye yama tigana nchemba kwa ninga boirire bia mfariji wa kweli naweza kutufariji yote Nguruku Bonfazira Temo Igara randi mwanafunzi. Thank you. Bana banyesaya nabakwane boirire bia nchemele niyo yonkaga iga bwonere birongo murandia Osuneka district monena abaseni takushukuru Mungu kwa maisha ya Yukabet na familia ya Ogega monena abaremi monena abaekinguru na ndaba mentera maya aliara sikiganje kia yekero twa mwegenire. Familia pole, waliokuja kuomboleza pole. Kwa majina ni Deborah Kwamboka Ogega, ni mwanafunzi anayesoma katika chuo kikuu cha Bugema University, natoka katika district kanisa ni Getembe. Pole sana. Thank you. Josiah Njoe kurwaria kegonti keigamire rugoro igogo kole mirimo aria ensemo yo mobera muma maro aria mate tokurukanga omuchiori okurukunganga kimumanyete nyamaiya. Thank you very much. Enche yanjere mbakwani abana baminto buna mukaranse buyaga mbuya muri jega ro mbakwani bana mugonja yanjere mbakwani mbuya muri umwana kwa mangana no muna mwaja ega mwali mu minto anya abantu bali bacandikite minto igo mwaja ga motokonyi nduna abantu tucandikite yesa babo yarwalite tukigori sisia omuntu ubona gukwana nasinge njata na kurwalira digamba tebye njira kibeza cyahero umucyuri digamba tebye njira tomenyete nyumba isiko gaega anya tari bantu bandi bagoje barato kwanyenge tutwanya kusiba bona ngenjara ntu yitukuri bona bakito gukora moko twachiringie mimi tokore bituma nizo kandi tonyere bano butu okanye korusya agukora mbasa bengi chema chuka barwanga nawo nkurani akiogoro ayirire no mubastani. Abanchwa ase Kristo na abakwanire mbere muri Bwana Yesu asifiwe. Oya Marieta eno moyo balende Alex Tom yaro mofasia ketika Church of God Getembe area murandi yorurao kurandi Maruanga district no agokora no tokokora bwiri o mabu ono musani one ando mwiri o manene yake koranda anchina cha kora cheste ngora yane ako
namang'ana amanyorire taria abanto kuno murandi arandia ng'ana mang'ana aro sometimes nabwate chingaki chiaye naende ngoetare enche nagania ngosegete iga uneka wa butuko ngochire yaba mambia chingaki bune chiga marika gochibekania obutuko bwaira mambia ngokibore dema aseri pia mono basi omupasi itatarasaba egere tukuri kubya semo yaitu nenche pasta nyero benso nikorokwa usenka aga iga no soro sanduku mumanyete na akole mirimo ye kanisa yaitu na ritaya kurwa semeremo igo lakini rende to endo yo munene kera uruki burati aso mwana Daudi mwana itu rema murone na abachukuru bali baitu na inwe ubwo bambore tukuja twatwara nga umayetu muganda yomuno regaiga nubwatu bubisigete gati ya umwana uyu tumaremu ne amate yatigaire nabakonyo rudinaro orengere tingonyo mumino yorara ngakinke yego chakaba lakini otwari gotebanga engencheri asabite murabona masabari asabwaiga tigara ndase e family yonse lidegere abachukuru baitu motenda kolinda iso lidegere ligwa mundi basakororekana naende kana makweli akire naliyo abantu bagocha bamanya nga kinke yarenge kana makweli akire ya abantu bagocha bamanya nga ndoche nyarebora retenero rekogere nkeria ya rorekana buna yarenge ekero nendo mwata ne kumu asego mona abakonye mumenya asomo nembe ikindi nango tebo ya kabere omwana yiga ukabe tiuralire bono aseke busi onyendiria to nincho na bete sigani yo mwana uyu yiga uruma saba ngo ekerendo mu pastor abana barabo taiga babu barabasaya yekaro nangane tie omonyama asenge cyumwana yo namu mabite na batu waligetie umugani bokemoke muno mumanyite bokuribwa ikagera umwana yiga agaitaba akaba umucyase kayitanga aseigo noende karonaro na kirori kiria kuna twachaiga igo na inyura enyangi umwana yo yabete very powerful asebaria mwa yikerete abantu keroke gatetemeka ndo na hariko sabati manyeki murone tiki Malaysia kuna toko cha gukora James Nyamongo ugiki gakia manyenga mwana uyu uratire nero bwateri ikondo uri gutanga sense gutitira kuruguru masaba gucha onasaba nga muri kiyengecho umuntu ise gotokonye nebesara aganie turuwe besa tumutume akikumanya cyemisinga yukabe cyuraje cyagera munyurite mirimo akorete naendero gurabo na muronte na cyemisi naende nabona no nasiganete nero yugoyo umwana tumusira uyo ndi nero nasigana go cyasita igese nakorire mirimo mu pastor bo gwatora onkundi namoranga yari oyo ngaiga kuno kwa marende kwa de nje muno mu pastor biri mu atometo ko gishiko aseigo omwana oyo iga enyangi yaye yabete n'ekinguru kyenenema asenge enchonkora emere n'ekoti yaitu ya kisi yaiga n'ichenyoru mambi yake none pastor nayo uraiga n'ichenyoru wake mambia onye emere meriko kolego chokoleti bwangu ninje basorore banyebike mapema akenye kintu kiripoti kibine ebyo egere nchiche igokora abanda ali ekoti abanda abumugocho sakina omuranyoro twabakonya akemangana make aseigo omwana ito otimokire okwigena kwaye itaya yaye iti aye gaiga buna butambe ne kanise yiga boy
Tiga pastor sabe. Pastor Mbiamono. Tindigo kwana tapiga kwate ngana vere. Lakini the all is gold. Abangina babarandi mbara. Na ina rumu wonyonga. Ochi baba boroka hivi. Yani ndo watenjera togo kora bura banyu bakora kare byabo. Umugina bukurande karara okurugira pasta. Ma ndi ndo ja bosia twana kunyama ngana. Lakini abangina bambari kumanywa. Pastor John Onyonga taria ndoche ndamoroga, but we have ever been here together inchu mugina ninchu. Wakayona bona nayo semuga pastor ajogwati ajerera kiagera bona ngusabana. Wani nje matabi ya chake ose no burandi yawe gusoma lakini kurangire kutayo gonda gose. Gona mare tasinge bari no muswati umwabo uyo no murugi ona mumanyete. Oye ntuke mai. Tigale goja pastor. Rangi dogo te baga pintu ta kete kokore. Oyo no mo morai uito mu pastor okora Nyamira, Pastor John Onyonga kuruigare kanisa lakini no akora Nyamira. Uyo mumanyete umurugione mwana mwalimu Erikano Nsongo tata uyo nere mukoyono munene bono garu Nairobi ekara namanya wari umigereiri lakini tigantebe nga Daudi nka mwana abana baito umanyi noyo mindu igo Daudi mwana lakini ekara nachiko onyoma Daudi nera agansiganira unasiganire akageranga no mwaka nyairo urintata bono murugione igare umwana uyu kapeti urwari matiko bona ende Daudi agaonchoka akaba tata ikyara yu kapeti mbaba abana baye bono chombe makabe tayara itware goteba mukoyone gakora ndingo yokwera. Asama jesa leo kule kumiria na boshi kakana mtano mcha mwana na nate tena ile sababu kule na nate tena mwana baba. Good evening, church. We are so sorry about our relative who was lost, and we send our condolences to our family, Mr. David there, and we are so sorry, and God will be with you. Thank you. Sawa. Mocheni, ndio mtungi tatu tunasai. Kuigo kuopa ni tuatina sura sitira. Tuko sana sai tata na kwa mnaitwe kwa mno nkayo kwa David. Huyo sirali gulo yo nabo Elizabeth. Kristo nyara kwa kuisana ngeyiga kwa wale mu eternity. Mbera kwa mno sai tata na kwa ba kwa. Mwitiri bona baidina basani baracha sinchokora nyingeye. Kristo nyaka bakubarase chinchera yone akaba bakabya kubwa mwana sai tata matanga yetu niwe kira soko kwao Kristo ekari murubire yo bendelete sai tata nyaka bakutangana uturaye no mwe kwa mochani uikatwa kurudia mwigeni ekari sai tata nyari ko bagabu kakurara ukino ko kasuri ono watu abekire nkeye engimaso ko kwao sai tata nyaka bakutangana kwa mwana sai tatu na kwa kutura kwa tukasi kingi wana kwa wetire kwa mwana kwa okore twasabira sirikira Kristo Yesu mutungito basi bona isaransa sai na korende ker oyons Chonsi igona korende ya sai na ko
Baba yetu mtakatifu, Mungu mkuu uliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vijazavyo ndani yake, bahari na viishivyo, jioni ya siku ya leo, chapo tunapobujikwa kwa majonzi kwa kuondokewa na mpendo wetu mmoja ambaye ulitupa kama zawadi. Amekuwa mama shubafu, amekuza kizazi cha familia yake wakiwa na mzee wake na David, cha watoto wa kike na wa kiume. Amejitwalia wajukuu, lakini basi kwa sababu tulikuasi na kusiasi amri zako, tumelaaniwa mauti ya kufa milele. Nasi ni watu wa mafumbini na kusauliwa. Iwapo Kristo asingeliingia katikati, basi tumaini letu lisingalikuwapo. Lakini asante kwa sababu ya dhabihu ulioitoa msalabani kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, ambaye ulimtoa naye akakubali, akafa kule msalabani, akachukua mwili wa kibinadamu, akasimama kwa nafasi yetu, ili sheria iridhike ya kuwa amekufa mtu, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini tendo lile ulilolitenda msalabani linaitwa karama ya Mungu ya bure, ambayo ni uzima wa milele ndani ya Kristo Yesu, ili wote watakao kuamini wakiwa hai, chapo watalala vile mama huyo amepumzika, basi kufa huku sio kifo cha kusikitisha, chapo ametengwa kutoka kwetu, ni kulala kwa muda. Lakini unaporejea Masihi na mkombozi wetu Yesu Kristo, mauti yataangamizwa na mfuke wake milele. Basi wote tulio hai tubaki na tumaini hili, hasa familia ya mzee David. Tunamwombea umpatie ujasiri wa kusimama tena, chapo kipigo na kichapo kibaya kimemjia. Watoto wake wote tunawaleta kwako, wasaidie. Doris kama mtoto mkubwa wa familia, Makori, Mang'abo and Enoch, wapatie nguvu, maana mauti yanamaliza watu nguvu na mawazo yanakuwa mengi. Wasimamishe katika nguzo za msalaba, ili wanapokuangalia Kristo, wewe uliyekufa kwa ajili yetu, basi waseme mama kapumzike hadi asubuhi ya marejeo ya Kristo mara ya pili, wakati wafu waliofungwa sasa kwenye makaburi yao, they will be selected, they will be called out of their prison homes, ili mwili huu wa kufa na kuharibika uvalishwe kutokufa. Tutatembea safari ya siku 6, hatimaye siku ya 7 Sabato tutapumzika mbinguni, mahali ambapo tutaendelea kusoma historia ya wokovu wetu wa miaka 1000. Ndipo watakatifu watauona mji ule mtakatifu ukishuka, na tutaishi nawe baada ya dhambi na wadhambi kuharibiwa milele. Hapata kuwepo tena majonzi, ndio mwisho wa utungu na mauti. Kwa jina la Yesu tumeomba, na watu wote waseme amen. Asiogega kubatelia lingana na yuwa kana mbemo. Dinantera nangkinga biyamana awami tunges awa pasta waitu kerengitu awa ili waitu akia dinantera nga awa nuatero
King'anei nekene yabeire emyaka emenge emyaka wetano 10 yagerire omong'ina otwagachire naende otwakire okwae naitwe nabo twitabĩranĩte batebete ntũrĩre lakini tari obwanjo akanyora mariga acokire twarĩrarĩre ase eng'encho eria ase obwanja yanaiche temeni chikorera chiane narore chiaikera bakorera esaru abatanyora ribaga lakini kobachire mapema naitutotebe ng'a twarorire buya abakoyone bakorire egasi enene bonsi abana bane bakorire egasi enene bonsi abasani abande batoro abandi abankare gwatora yani nakware goiko bari bacu omotu bamokoire akene nabari gwatora nointeresoretibati yani naende naba ari koinyora osani abande nare kobonge ng'ati ari gontoma nabo yare kompere egasi buna ndatebia omonto ng'a nyarebe bono mbuyane para gocha nagenda nagatebia oyu ng'a noganende ase bari barachire nabo togatebania ekere koranyora ribaga korora omonto omuya korebe nente nasomire egento ekemo ase okobanere mono onye egento kekare keragosinye nekere otang'a korora omonto buna arwarete enyomosomia ekebungu onye ebukwere yare korikukanga ekebungu eki nkiari yani monto asobore mogoria onye kwabwate ribaga for 10 years naende nkwana konyora ibaga notakorere yani ebinto mbirare gokwana korera nakorora boragurene etagocho osariteria abanto baminto ebitumbiremo mwatenere naitwe moyo mwatenere mwesi Morisia Mbati Yogo Ruben mwatenere naitwe nimbaro tumwesi motuli
Nagokire gati abasani bari batokonyire amaene mwatokonyire mwatenire nai ntogokana mwaremereire nai tuntogokana mwesi pi josia mwatokonyire yani chisere mwawere nechinene machuka mwatokonyire takinya sawa seni bono asenge chinga naki nare komare swa twa mito atokonyire bons uno yo mogero atokonyire sana yani wasabere tomine nare wechu bagere mate nyamuto mwatokonyire cheo nare gotebana aki naintiero na chako wikine singa eke no mongo yo na baba tawasanya bange pasta nero mongo moyo chak bali ba menyira ane na botoro tu mula to sege tira ane mula to kare ramane na tutakwana wan kani ngani ine kwane gete sawa konye anga wasen yo maraki asogo tena eta tu minane kimuso akinane mali mali mwaso ono tigange morisione liba paston egera toro no movere tinkwana manga akinede karango kwana ko kwe ndio ndio omber kwa magama Dogo sabera omorisione zamuri ono yori moroche bang puja karo mukungwa mukwa betul mutar tadi nabi saya kau akhirnya saya tadi ono betul itu satu torong aku mau itu ngatu guru sekali tuh kor ini aku mau punya kau ada mati aku punya kuncara itu betul betul mampu ono kaki itu betul kaki jadi tadi entah aku kan tuh kira-kira kamera aja apa sorry Sigo ikatokwe obugima bwaitu nigo bure owenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire orendego etera ase ogukwa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tawatikobuwa ase tore sigo ikatokwe obugima bwaitu nigo bure owenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire orendego etera ase ogukwa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tawatikobuwa ase tore nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kigwango cherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kigwango cherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde Omonene natinye kere
Aya mangana eritangani aikire uetahe Nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde Nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde Nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde Nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kibongo cherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde Chire ase ense yegatira lichuko nigo tokorera mono Omonene nigo toko gosaba totinye amariga Amakweri abuchire ase ense yegatira lichuko nigo tokorera mono Omonene nigo toko gosaba totinye amariga Tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukero amakweri nabuwe Tamenye garo asama kwera tala Tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukero amakweri nabuwe Tamenye garo asama kwera tabe Abamategero n'abamino bangoye songo chare abatinya mariga natogende amonere asomo chomu ya asama kweri ataberinde Abamito abamategero n'abamino bangoye songo chare abatinya mariga natogende amonere asomo chomu ya asama kweri ataberinde Tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukero amakweri nabuwe Tamenye garo asama kwera tala Tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukero amakweri nabuwe Tamenye garo asama kwera tabe Tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukero amakweri nabuwe Tamenye garo asama kwera tala Tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukero amakweri nabuwe Tamenye garo asama kwera tala Tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukero amakweri nabuwe Tamenye garo asama kwera tala Tobe nogo sembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe Itukero amakweri nabuwe Tamenye garo asama kwera tabe
Amakweria yana maganga, amakweria yana maro. Aira bancho baito chenjera ao nanya para basira madma abande basira barase chinyumba chao abande bakwera sama boko ya banyaktari itochanigwa na makweria ya kire sarache nasiwe kitochanigwa na makweria ya kire sarache nasiriwe remerera abamito kitochanigwa ase oyorarire emangeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria bonsi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe remerera abamito kitochanigwa ase oyorarire emangeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria bonsi barareta se yeso pamoke